Antu baria bethirite bari na utauku bwa irongo bia mwiri ni boritue kwigwatithania na gikundi kiria kithirite kiri aja kaunti ya Meru, niu kwamukagira utethio kuma kiri thirikari ya kaunti ya Meru na kuma kiri ndwang'i mwanya mwanya. Akiaria nyuma ya mucemanio na antu baba, mutongeria wa kiama giki Adiel Muriithi ethirite akiuga gukeja kwithira kuri baria bethirite bakiri nja na aja batiguciumiria, bethire bagiciumiria na kugwatanira na antu bangi baria bethirite bena utauku bwa irongo bia mwiri, niu kwithira bakiona motethio kuma ki ndwang'i mwanya mwanya. Majina yangu inaitwa Adiel Muriithi Philip, na mimi ndio chair wa Meru County PWD Sacco. Tukaendelea na sacco bwega, na tutaendelea vizuri, na tutakuwa tukiwapatia report vile tunaendelea, na tutahitaji your support. Kila wakati tunahitaji kusapotiwa na nyinyi ndio tuweze kuendelea vizuri, na tunaomba hata wale wameingia kwa sacco huko mashinani, please, na ni walemavu na wanahitaji support, na wanataka support from other banks zile ziko na interest. Sisi sacco yetu ya PWD ikiwa supported by county government inapeana loan without interest. Kwa hivyo tunaomba wale wengine wanaenda kwa banki zingine zile wanalipishwa interest, wa join sacco ile itakuwa inawa support interest free. Ya nteto kuma mutindo wa jwa Kangangi ya kaunti ya Meru, riitwa ni Patrick wa Stella.